ngasi poino ki tara tari ni pan ba tang taru tha tara ni tholi singani kunga manga ing thang jinu mit asi oiba rasi phal miyam da paudam jari an boine mes rasi ki phal pam labadi maru ma pangi mating phangani anu ba thorum da hen chakhut pa phangani khalu da ba kana ba su phangje na kha tha bana di usite sa pakhang yona laibak pharani thongni polam leisini angang ba bris rasi ki phal langtak na ba ma de nai tong ware blow ba ya wa ba le loksing chaw bagi wa hikto kanu asam ba chaw asaw ba utho kanu sa phagani lesa pakhang yo ne hena sa saw rukinu thongni polam le chini angang ba mithun rasik phul nasang naran sa khut kani ningba ma pa sa gani thijin ba kan mana masu ta na thau pang bangam jagani marum thajaba lui wayam nganganu lesa pakhang yo ne laibak phagani thongni polam leya sangba kismis karkarasigi phul arapada satpati kairoi aron athup ngangthop pati khudong chaba mangani asingba midi manga da badai saruk yethok nei nisingu lesa pakhang yo ne matam khara lo thongni polam lei higo singarasigi phul haksang nungai ba khara wali parki loksing soli aruba ware blogunu laibok phabana thabakti pangani miyamna nungsibi lesa pakhang yo ne nungsibna sali thongni polam lei angang ba kanya rasigi phul arang arang mayeng ta dana bhono wa yamna nganganu na thak thongbaga mungnarunu thongna handabana ojabadi hena tansin mangangani lesa pakhang yo ne ningwa pa sa gani thongni polam lei asangba kismis tulara sigi phul ningba khuding pang da yade khanganu yaka yengna satlu hai singba sarabadi thabak mahanjagani pangsinno yena badadi ngambina baleiroi lesa pakhang yoina marupna sale thongni polam leina pu kismis brisik rasigi phul landabana madi loksing phudokpa ngambana na thak thongbana thagat pigani miyamna thagat nagani miwa lorabadi marup kaina gani thajau lesa pakhang yoina nungsibana sanbi thongni polam lei higo dhanu rasigi phul laibo yamna phai khuchau thana kanaba talhuba matang sagani adubu akalaring singba madina paldi mingchat thian gani ingthau lesa pakhang yoina mai pa kani thongni polam leisini angangba makara sig phul ayam thabak singda mai thiba leiroi singnadana thau panghoro yengna babu laksilani imung manungga su wakhal manai hakchang su nungai lesa pakhang yoina mari phagat kani thongni polam lei higo kumbra sigi phul leijaba loksing phudok pa wagani aduna naitom thau pangge khallabadi anirakti khanthau kalak yeng thiba yami lai guru gi wa taw leisa pakhing oina ma pa saroi thongni polam lei higo aroi boina minera sigi phul miyamna phana sonaba nangnaba singa wa tanabana nathak thongbabu khudum chanba ngamjaba numini yengnabana di masong kangi nolukna satlu lesa pakhing oina mari phagat kani thongni polam leisini angangba thongni polam singa si isana ningjaba laida soidana makki katpiyu mai phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasi oiba rasifal puno pu khurumjari